Selamünaleyküm ve rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün zikredeceğim sahabinin adı Muhammed bin Muslama yahut Maslama Ansari'dir. Hazreti Muhammed'in babasının adı Maslama bin Salama idi. Dedesinin adı Salama. Ayrıca Halid beyan edilmiştir ve annesi Ümmü Sam idi. Adı Huleyde binti Ebu Ubeyda idi. Ansar'ın kabilesi Avs ile alakası vardı. Kabile Abd-ı Aş'al'ın halifi idi, dostuydu. Hazreti Muhammed bin Mesleme'nin künyesi Abu Abdullah, Abdurrahman ve Abu Said beyan edilmiştir. Allama İbni Hacer Abu Abdullah daha iyidir diyor. Bir söze göre kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamber oluşundan 22 sene önce doğdu ve cahiliye zamanında adı Muhammed kondu. Onlardan birisiydi. Medine'nin Yahudileri peygamberi bekliyorlardı. Hazreti Musa onun müjdesini verdiydi. Onlar anlattılar. Bu gelecek peygamberin adı Muhammed olacak. Araplar bunu dinledikleri zaman kendi çocuklarının isimlerini Muhammed koymaya başladılar. Sirat-ı Nabi'de bazı kimselerin cahiliye zamanında tefaul olarak ismi Muhammed konulmuştur. Onların sayısı 3'ten 15'e kadar beyan edilmiştir. Allame Suheyli Sirat İbni Haşam'ın şarihidir. 3 kişinin ismini yazmıştır. Adı Muhammed idi. Allama İbni Asir 5 kişinin adı Muhammed yazmıştır. Abdülvahhab Şirani onların sayısını 15 yazmıştır. 15 isim ben anlatayım, söyleyeyim. Muhammed bin Sufyan, Muhammed bin Uveyha, Muhammed bin Humran, Muhammed bin Khuzai, Muhammed bin Adi, Muhammed bin Usama, Muhammed bin Bara, Muhammed bin Haris, Muhammed bin Himas, Muhammed bin Khawli, Muhammed bin Cahmet, Muhammed bin Yazid, Muhammed bin Usaydi, Muhammed Ukaymi ve Hazret Muhammed Maslama. Hazret Muhammed Maslama eski Müslümanlardan idi. Hazret Musa bin Umeyr'in Sa'd bin Muaz'dan önce Müslüman oldu. Hazret Ebu Ubeyde bin Cerrah hicret ederek Medine'ye
teşrif buyurduğu zaman Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisiyle muahat yaptı. Kardeş yaptı birbirini, her ikisini. Kâb bin Eşref ve Abu Rafe'yi öldüren eshablardan birisiydi. Bunların ikisi fitneyi uyandıran kimselerdi. Müslümanlara zarar vermeye çalışıyorlardı. Ve çaba sarf ederlerdi daima. Müslümanlara üzerinde saldırı dahi yaptırmaya çalıştılar. Resulullah'a dahi saldırmaya çalıştılar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları görevlendirdi, bunları öldürmek için. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı gazveler zamanında Medine'de bunu bekçi olarak, gözetleyici olarak koydu. Cafer, Abdullah ve Sa'd, Abdurrahman ve Ömer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarından idiler. Onlardan sayılıyorlar. Hazret Muhammed bin Maslama, Bedir, Uhud ve ondan sonra Tebuk gazvesi dışında bütün gazvelere katıldı. Çünkü Tebuk gazvesinde kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in izniyle Medine'de kalmak için geri kaldıydı. Zikredildiği gibi iki fitne uyandıran, bunları öldürmek için Hz. Muhammed bin Maslama dahi onlardan birisiydi. Bunun bir detaylarını Ubeyda bin Bişr ile alakalı olarak ben beyan etmiş bulunuyorum 1,5 sene önce, fakat özet olarak tekrar beyan edeceğim, biraz daha detayları vardır. Sirat Hatam-ı Nebiyyin'de Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Kâb bin Eşref'in öldürülmesi arasında Bedir Savaşı Medine'nin Yahudilerinin niyetlerini ortaya çıkardıydı. Muhalefete onlar ilerlediler ve fitne uyandırmakta daha da ileri safhaya vardılar. Kâb bin Eşref'in öldürülmesi bunun bir konudur, bir dalıdır. Kâb din bakımından Yahudiydi. Fakat aslında Yahudi nesilli değildi, Arap idi. Babası Eşref bin Nabhan'ın bir lideriydi. Medine'ye gelerek Banu Nazir ile alaka kurdu. Onların halifi oldu. Sonunda o kadar iktidar ele geçirdi ki kabile Banu Nazir'in reisi Abu Rafe kendi kızını ona verdi. Ve ondan Kâb doğdu. Büyüyünce babasından daha fazla meşhur oldu. Sonunda öyle bir duruma geçti ki bütün Arabistan'ın Yahudileri kendilerine lider seçtiler onu. Ahlak bakımından pis ahlaklı birisiydi ve plan tutmak ve entrikalar kurmak konusunda meşhur idi, uzman idi. Kötülüklerde meşhur idi. Fesad yaratmak için, fitne yaratmak için. Her neyse Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret ederek Medine teşrif buyurduğu zaman Kâb bin Eşref diğer Yahudilerle birlikte bu anlaşmaya girdi. Müslümanlarla yapılan, Resulullah ve Yahudiler arasında yapılan bir dostluk ve barış anlaşmasıydı savunma konusunda. Fakat Kâb'in kalbinde buz ve düşmanlık vardı ve onun gizli planları ve entrikaları ile İslam ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e muhalefet etmeye başladı. Kâb'in muhalefeti çok tehlikeli oldu. Çok ilerledi fitneyi uyandırmak konusunda. Ve sonunda Bedir Savaşı'ndan sonra öyle bir tavır takındı ki
çok mufsidane ve fitne uyandırıcıydı ve onun neticesinde Müslümanlar için tehlikeli durum söz konusu oldu. Bedir zamanında Müslümanlar olağanüstü bir başarı elde ettikleri zaman ve kafirlerin çoğu öldürüldüğü zaman o anladı ki şimdi bu yeni bir din kolay kolay sona ermeyecek. Biteceğini zannediyorduk fakat İslamiyet'in ilerlediğini gördü ve Bedir'in neticelerini gördü. O zaman da dedi ki bu böyle bitmeyecek, sönmeyecek ve Bedir'den sonra bütün çabayı sarf etti onu söndürmek için ve berbat etmek için İslam dinini irade etti kuvvetli bir şekilde. Kab inandı ki gerçekten Bedir'in zaferi Müslümanlara kuvvet vermiştir. Hiç düşünmüyordu asla. Düşmanlıkla doldu ve hemen yolculuğa girerek Mekke'ye gitti ve oraya giderek şiir söyleyerek Kureyş'in ateşini daha da alevlendirdi. Ve onların kalbinde Müslümanların sönmez bir susuzluk yarattı. Onların kalplerini düşmanlıkla doldurdu. Onun kışkırtmasıyla son derece onlar alevlendiler. Kabe'ye götürerek Kabe'nin perdeyi onların ellerine vererek onlardan yemin aldı. İslam ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan yok olmadıkça rahat durmayacaklar. Ondan sonra bu bedbaht diğer Arap kabileleri gitti ve onları arasında dolaşarak Müslüman insanları kışkırttı Müslümanlar aleyhinde ve sonra Medine'ye geri gelerek Müslüman kadınlar aleyhinde teşbih söyledi. Kendi coşku yaratıcı pis şiirler söyledi. Fuhuş şiirleri kadınlardan bahsetti. Öyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kadınları, zevcelerini dahi bu pis şiirler onlar aleyhinde dahi söyledi. Ve ülkede bu şiirleri meşhur ettirdi. Her neyse Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonunda çaba sarf etti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmek için plan kurdu. Ve bir ziyafet bahanesiyle kendi evine çağırarak birkaç genç Yahudilerin kendisini öldürmek için plan kurdu. Fakat Allah-u Teala lütfetti ve yapamadı bunu. Ve bunun bu entrikası başarıya ulaşamadı. Durum böyle olunca Kab aleyhinde isyan, insanları kışkırtmak, fitne uyandırmak, fuhuş söz söylemek ve adam öldürmek gibi planlar ispat edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu uluslararası anlaşmaya göre Medine'ye geldikten sonra kendisiyle Medine'deki ahli arasında olan anlaşma vardı. Ona göre Medine'nin saltanatının başı ve lideri idi, hakim idi, yönetici karar verdi. Kab bin Eşref kendi pis işlerinden dolayı öldürülmesi lazım. Kabe'nin fitne uyandırması konusunda Medine'nin ortamı kötü olmuştu. Eğer ilan ederek öldürülseydi Medine'de bir iç savaşı başlayacaktı. Kim bilir ne kadar kan akacaktı bunda. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her mümkün ve caiz özveride bulunarak uluslararası olan bu kan dökülmesine mani olmak istiyordu. Emirül Mu'minin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti. Kâb
açık olarak öldürülmesin. Birkaç kişi gizli bir şekilde uygun bir fırsat bularak onu öldürsünler. Ve bu görev Avs'ın kabilesinde Muhammed bin Maslama adlı sahabi ihlas bir sahabiye emir verdi ve dedi ki hangi plan kurarsa kursun Avs'ın reisi Sa'd bin Muaz'ın istişaresiyle yapsın. Muhammed bin Maslama arz etti. Ya Resulallah, gizli bir şekilde adam öldürmek için bir şey söylemek lazım. Bir özür yapmak lazım. Evinden çıkararak Ka'b kolay bir şekilde öldürülebilsin. Kendisi o devirde gizli bir ceza ile olan durumu yönünde bulundurarak Abu Nail'e ve birkaç kişiyi beraber aldı. Muhammed bin Maslama ve Ka'b'in evine gitti ve Ka'b'ın evinden çıkararak dedi ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senden sadaka istiyor ve biz 50 dar olalıyız. Biraz borç verebilirsin. Bilir misin? Ka'b mutlu oldu ve dedi ki vallahi o gün uzak değil ki siz ondan bizar olarak onu terk edeceksiniz. Muhammed bin Maslama cevap verdi. Biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e biat ettik. Senin için bir iş için geldik. Bize borç verecek misin, vermeyecek misin? Kâb dedi ki evet. Fakat rehin verin bana. Muhammed sordu ki ney? Bedbaht cevap verdi. Kendi kadınlarınızı rehin verin bize. Muhammed dedi ki bu nasıl olabilir? Sana rehin verelim kadınlarımızı. Dedi ki o zaman oğullarınızı verin. Muhammed bin Maslama cevap verdi. Bu da mümkün değil. Biz Arabistan'ın eğer bize lütfedersen silahlarımızı bırakabiliriz. Ka'b razı oldu. Muhammed bin Maslama ve onun dostları gece geleceklerini söz vererek geri geldiler. Gece oldu. Bunlar silah alarak Ka'b'in evine gittiler. Silah getirebilirlerdi anlaşmaya göre. Ve onu evden çıkararak onunla konuştular. Bir tarafa götürdüler. Belli bir müddet sonra Muhammed bin Maslama ya onun bir dostu bir bahaneyle Ka'b'a saldırdı. Onun saçlarını yakaladı. Ve dedi ki öldürün. Sahabeler hazır idiler. Silahlı hemen kılıç kullandılar ve sonunda Ka'b öldürüldü. Muhammed bin Maslama ve onun dostları oradan geri geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldiler. Ve öldürülmesi konusunda haber verdiler. Kâb'in öldürülmesi haberi meşhur olduğu zaman bütün şehirde bir korku sardı. Yahudiler coşkuya kapıldılar. Ve ertesi gün sabahleyin Yahudilerin bir taifesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldiler. Ve şikayet ettiler. Bizim liderimiz Ka'b bin Eşref öldürülmüştür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların sözünü dinleyerek dedi ki siz biliyor musunuz ki Ka'b hangi suçlar yapmıştır? Sonra onun kışkırtma, fuhuş konuşma, adam öldürme ve entrikaları filan hatırlattılar ve bunun üzerine hepsi korkarak sustular. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara buyurdu. En azından gelecek için barış ile kalın ve düşmanlık ve fitneyi bırakın. Yahudilerin rızasıyla gelecek için yeni bir anlaşma hazırlandı. Ve Yahudiler Müslümanlarla birlikte barış içinde kalmalarını kabul ettiler. Fitneden uzak duracaklarına yeniden söz verdiler.
Kab eğer suçlu olmasaydı Yahudi o kadar yeni bir anlaşma yapamadılardı. Ve öldürülmesi konusunda sessiz kalmazlardı. Her neyse. Bu yeni barış anlaşma yaptılar. Biz gelecekte barış içinde kalacağız. Tarihte hiçbir yerde yazılı değil ki ondan sonra Yahudiler Kab'ın Eşref'in öldürülmesini zikrederek Müslümanları suçlamış olsunlar. Çünkü onların kalpleri hissediyorlardı ki Kab gerçek cezayı bulmuştur. Hak etti. Kab'ın Eşref'in öldürülmesi konusunda bazı batılı tarih yazarları birçok şey yazdılar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i suçlamaya çalıştılar. Onu göstererek itiraz ettiler bu öldürülmesi konusunda. Fakat bakmak lazım. Birincisi şu ki bu adam öldürülmek kendi zatında caiz bir iş miydi değil miydi? İkincisi bunun yolu benimsenen yol acaba caiz miydi ya değil miydi? Birincisi şudur ki unutmamak lazım. Kab bin Eşref Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte barış anlaşması yapmış bulunmaktaydı. Müslümanlar aleyhinde çalışmak bir yana söz verdiydi. Her dış düşmana karşı Müslümanlara yardım edecek ve Müslümanlarla birlikte dostane ilişki kuracak. Bu anlaşmaya göre şunu dahi kabul etti. Medine'de Cumhur Saltanatı'nın bir temeli atılmıştır. Onda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadr olacak. Ve bütün kavgalarda Resulullah'ın kararı herkes için kabul edilmesi gereken bir karar olacak. Tarihten ispat edilmiştir ki bu anlaşmaya göre Yahudiler kendi duruşmalarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna getiriyorlardı. Ve Resulullah emir buyuruyordu, karar veriyordu. Bu durum varken Kab bütün anlaşmaları bir tarafa bir yana koyarak Müslümanlara hatta vaktin hükümetiyle isyan çıkardıysa onlarında ve Medine'de fesat uyandırdıysa çıkarttıysa ve ateş alevlendirmeye çalıştıysa bütün Arabistan'da ve kabileleri Müslümanlar elinde kışkırttıysa Resulullah'ı öldürmek için planlar yaptıysa bu durumda Kâb'ın suçu hatta birçok suçlar öyle değildi ki onun aleyhinde bir ceza ona verilmesin. Bu adam öldürmekten az bir ceza var mıydı? Buna mani olabilirdi bunların fitne uyandırmasına. Yahudilerin bugünlerde ülkelerde isyan ve savaş kışkırtmak için ceza verilmiyor mu adam öldürmek için? Şimdi soru şudur. Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazmıştır. Şudur ki öldürülmek yolu caiz miydi değil miydi? Bununla alakalı bir sorudur. Bunun hakkında unutmamak lazım. Arabistan'da o devirde bir mahkeme yoktu. Her kabile hür idi. Bu durumda hangi mahkeme dedi ki Kabe aleyhinde orada duruşma açılsın ve karar verdirilsin? Yahudilerin mi şikayet edilecekti? Onların lideriydi. Onlar Müslümanlar aleyhinde isyan yapmışlardı ve her gün fitne uyandırırlardı. Mekke'nin Kureyşlilerine mi onu sunulacaktı? Onlar Müslümanların kanına susamışlardı. Süleym ve Gıtfan kabilelerden mi karar istenilecekti? Onlar 3-4 defa Medine'ye saldırmaya hazırlanmışlardı. Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh diyor ki o zaman düşünün Müslümanlar için başka yol hangi yol vardı ki adamın birisinin
savaş çıkartmak ve fitne uyandırmak için, emniyet için tehlikeli olursa adamın birisi onu öldürmek dışında başka bir çare neydi? Bir müfsit bir adam öldürülsen bu daha iyi. Birçok barışsever insanların canı tehlikeye girsin ve ülkenin barışı yok olsun. Ondan daha iyidir ki adamın birisi öldürülsün. Bu anlaşmaya göre hicretten sonra Müslümanlarla Yahudiler arasında olduğuydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küçük bir vatandaş değildi. Bu saltanatın başı idi, lider idi Medine'deki ve kendisine seçenek verildiydi, yetenek. Bütün politik işler hangi karar isterse onu versin. Onun için kendisi ülkenin faydası için Kâb'ın fitnesi yüzünden vacibul katil olduğunu beyan etti. Öldürülmesi gerekli. Bu öldürülmek konusunda bir itiraz edilemez. Sonra tarihten ispat edilmiştir. Yahudiler dahi Kâb'ın bu cezasını uygun görerek sessiz kaldılar ve itiraz etmediler. Eğer itiraz edilirse böyle niye yapılmadı ki adam öldürmek konusunda Yahudileri çağırarak onları Kâb'ın suçları söylensin ve ondan sonra tam emir verilsin öldürülmesi konusunda. Bunun cevabı şudur ki o durum nazik idi. Böyle bir yol benimsemekle tehlike daha da çoğalabilirdi. Ve hiç hayret yoktu ki Medine'de tehlikeli bir durum baş konusu olsun ve orada kan akıtırsın. Onun için bu sessiz yapmakla bazı işler daha faydalı olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu uygun gördü barış için. Kâb'ın cezası ona verilsin. Fakat onda asla bir aldatma yoktu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu istemiyordu ki bu ceza ebedi olarak gizli kalsın. Çünkü Yahudilerin taifesi ertesi gün kendisine geldikleri zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen onların bütün hikaye anlattı ve sorumluluğunu alarak ispat etti ki bunda bir asla aldatma yoktur. Yahudilere açık olarak söyledi ki filan suçlar yüzünden Kâb aleyhinde bu ceza verildiydi. Benim emrimle bu yürürlüğe konmuştur. Sonra kaldı ki bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi hesaplarına yalan izni verdi. Bu tamamen yanlış değil. Doğrudur. Asıl rivayet bunun mukezzibidir. Yalanlıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asla yalan söylemeye izin vermedi. Buhari'nin rivayetine göre Muhammed bin Maslama kendisine sordu. Kâb'i biz sessizce öldürmek için bir şey söyleme gerekli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevaben yalnız şu kadar dedi ki evet, başka bir şey beyan edilmedi. Muhammed bin Maslama tarafından bir izahat yapılmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in anlamı yalnız şuydu. Muhammed bin Maslama ve onun dostları Kâb'ın evine giderek onu dışarı çıkaracaklar. Bu seferinde mutlaka öyle bir şey söylemeleri lazım ki onun neticesinde Kâb isteyerek sessizce dışarı gelsin. Ve asla bir kabahat yoktur. Savaş esnasında casuslar görevlerini yapıyorlar. Onlar bu gibi sözler söylüyorlar. Hiçbir akıllı kimse buna itiraz etmemiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tamamen paktır suçlamalardan. Kaldı ki Muhammed bin Maslama'nın işi oraya giderek fiilen bu gibi sözler söylediler. Onların sözlerinde dahi asla gerçeğe aykırı bir şey yoktur.
onlar gerçekten yalan söylemediler. İki anlamlı kelimeler beyan ettiler tabi. Değişik manalar çıkabilir o kelimelerden. Fakat onlar olmadan başka bir çare yoktu ve savaşta iyi bir gaye için bu itiraz edilemez bir tavırdır. İki anlamlı söz söylemek. Şimdi daha sonra söz söylediler ki savaşta yalan söylemek caiz midir? Bazı rivayetlerde zikredilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyordu ki Al-harbu khud'atun, savaş bir aldatmadır ve bunun neticesi şu çıkarılıyor ki el-iyazu billah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından savaşta aldatmaya izin verilmiştir. Halbuki al-harbu khud'atun bu anlamı değildir. Savaşta aldatmak caizdir. Anlamı yanlış şudur ki savaş bizzat kendisi bir aldatmadır. Neticesi konusunda bir şey denemez ki ne olacak. Yani neticesi konusunda öyle değişik şeyler etki yapıyorlar ki nasıl durum olursa olsun denilemez ki netice ne olacak. Ve bu mananın doğrulayıcısı şu sözdür ki hadiste bir rivayet iki şekilde rivayet edilmiştir. Bir rivayette bu kelimedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu el-harbu khud'ah, yani savaş bir aldatmacadır. İkinci rivayette şöyledir. Sammal harba khuda, Resulullah savaşın adını aldatmak koydu. Ve her ikisini birleştirmekle netice şu çıkıyor ki kendisi istemiyordu ki savaşta aldatmak caizdir. Aksine şudur ki savaş aldatıcı bir şeydir. Eğer bu anlam verilirse savaşta aldatma caizdir. Yine burada savaştan murad savaş planı ve hile murattır. Yalan murad değil. Çünkü burada Huda'nın anlamı savaş planlarıdır. Firib ve yalan değil. Kendi düşmanını bir hileyle gafil yaparak ona üstün çıkmak bu haram değil. Şimdi değişik yollar olabilir. Mesela sahih rivayetlerden ispat edilmiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir iş için çıktığı zaman kendi menzilini beyan etmezdi. Bazen öyle yapardı ki güneye gidiyordu fakat kuzeye doğru yürürdü. Ve uzun yolculuk yaparak güneye gelirdi. Yahut birisi sorardı ki nereden geldin? Medine'nin ismini söyleyeceğine başka bir şehrin, aradaki şehrin ismini söylerdi. Yahut caiz olan bir plan benimserdi. Kur'an-ı Kerim'de işaret edildiği gibi ashablar bazen öyle yaparlardı ki düşmanı gafil yapmak için savaştan geri çekilmeye başlıyorlardı. Düşman gafil olunca ve safları bozulunca birdenbire saldırırlardı. Ve bütün bu yollar hudatundur. Savaşta bunlar caizdir. Ve hala dahi bunlar caiz olduğu görülür. Fakat yalan söylensin, bundan İslam kesinlikle muhaliftir. Yasaklıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genellikle diyordu ki İslam'da Allah ile şirk yapmak, anne babanın haklarını yemekten sonra üçüncü büyük günah yalandır. Derdi ki iman ve korkaklık bir yerde bulunamaz. İman ve korkaklık bir yerde olabilir fakat iman ve yalan bir yerde bulunamazlar. Ve derdi ki her kim isyan ederse kıyamet gününde Allah-u Teala ona ceza verecek. Eğer
savaşta Hudatun izin verilmiştir. O aldatma değil, yalan değil. Bundan savaş planları murattır. Düşmanları gafil etmek için yahut onu yenilgiye uğratmak için bunlar ileri sürülür. Bazı durumlarda yalana benzerler. Fakat gerçekten yalan olmazlar. Bu hadis Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh diyor ki bunu doğrulayıcısıdır. Hadis şöyledir. Ümmü Kulsum bin Ukba rivayet eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yalnız 3 sefer için öyle şeylere izin verdiğini söyledim. Gerçekten onlar yalan değil. Fakat genel olarak Müslümanlar onları yalan kabul edebilirler. Birincisi savaş. İkincisi savaşlar arasında barış yaratmak. Ve üçüncüsü karı koca öyle bir şey söylesin ki onlar birbirini razı etmek ve mutlu etmek istesinler. İyi niyet olsun. Her durumda iyi niyet ortaya çıkmalı. Bu hadis bir şüphe bırakmıyor ki Hudatun savaşta izin verilmiştir. Yalan murad değil. Öyle şeyler murattır ki bazen onları benimseme gerekli olur. Her kavim ve dinde caiz görülmüştür onlar. Kabil Eşref'in olayından bahsederek İbn-i Hişam şu rivayet nakletmiştir. Kabil öldürülmesinden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara buyurdu. Şimdi hangi Yahudi'ye üstün çıkarsanız onu öldürün. Bir sahabi Mugaysa adlı bir Yahudi'ye saldırarak onu öldürdü. Ve bu rivayet Ebu Davud rivayet etmiştir. Ve her ikisi rivayetin menbaı İbn-i İshak'tır. Hz. Mirza Beşir Ahmed diyor ki rivayet bilgisine göre bu rivayet zayıftır. Kabul edilemez. Resulullah öyle demedi. Çünkü İbn-i Şam onu bir senet olmadan onu ileri sürmüştür. Senedi yoktur. Ebu Davud bir senet ileri sürmüştür. O da zayıftır. Senette İbn-i İshak beyan eder ki ben bu olayı Zeyn bin Sabit'in azat ettiği bir köleden dinledim. Ve o kölenin ismi bilinmiyor. Kimdir o? Kimse bilmez. Muhaysa adlı bir kızdan ki onu da kimse bilmiyor. Muhaysa kız kimdir? Ve kız babasından dinlemişti. Herkes anlayabilir ki bu gibi rivayet iki ravi var. Hiç kimse onları bilmiyor. Bilinmez raviler. Durumları kimse bilmez. Bu asla kabul olmaz. Edilmez. Dirayet bakımından dahi düşünülürse bu asla doğru değil. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in genel yolu bunu yalanlıyor. Bu gibi genel izin vermemiştir asla. Bunun dışında eğer genel bir emir olsaydı şüphesiz onun altında birçok adam öldürülecekti. Fakat rivayette yalnız bir tek adamın öldürülmesinin zikri vardır. Demek ki genel bir buyruk değildi. Asıl rivayetten devam edilmiştir ki ertesi gün Yahudilerle birlikte yeni bir anlaşma yapıldı. Bu durumda asla bu kabul edilemez. Bu anlaşma varken bu gibi emir verilmiş olsun. Eğer böyle bir emir olsaydı Yahudiler bunun elinde mutlaka gürültü yapacaklardı. Fakat hiçbir tarih rivayetinden anlaşılmıyor ki Yahudiler asla buna bu gibi şikayetlerde bulunmuş olsunlar. Rivayet ve dirayet her iki bakımından bu yanlış çıkıyor. Ve bunda bir doğruluk her kabul edilirse gerçek yanlış şu kadardır ki Kâb bin Eşref'in öldürülmesinden sonra Medine'de bir gürültü doğdu ve Yahudiler coşkulandılar. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerden tehlike dinleyerek eshablara söylemiş olacak ki imkandır. Bunun da delili yoktur. Hangi Yahudiden tehlike olursa siz de saldırırsa siz onu öldürebilirsiniz özveriniz için. Fakat bu durum yalnız birkaç saat için ebedi değildi. Ondan sonra anlaşma sağlandı. Ertesi gün Yahudilerle yeniden bir anlaşma yapıldı.
ve barış söz konusu oldu. Sonra diyor ki Kâb bin Eşref'in öldürülmesi konusunda ihtilaf vardır. İbn-i Sa'd Rabi'ül Evvel'da beyan etmiştir. İbn-i Şahab onun Seriya Zeyd bin Harsa'dan sonra beyan etmiştir. O da Cemadiyül Ahira'da oldu. Diyor ki ben İbn-i Hişam'ın rivayetini kabul ettim. Daha bir iki olay vardı. Gelecekte ondan bahsedeceğim. İnşallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر